êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dŭm ih mơ̆ sang đŭng săp lôi đêm răng niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan hŭ nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah si ngă drei ƀuh hruê anei. Snăn knŭk kna Yuăn klin ñu rŭng răng snăk, msĕ snăn. Snăn yơh si ñu lač. Snăn ñu lač ñu amâo mâo chịu luč năm tỉnh Tây Nguyên ôh, msĕ snăn. Snăn yơh, ih kâo drei dôk dlăng kơ Yuăn klin, drei bi mĭn kơ Yuăn klin, drei thâo mtam. Snăn yơh, msĕ Êđê drei blŭ čhul. Amâo huĭ ôh ñu lač kơ êmông. Ih ƀuh yơh. Ka ƀuh êmông, leh ƀuh êmông kbiă eh hlăm čhum lah. Msĕ snăn. Digơ̆ yăl dliê leh. Phung amiêt awa, phung ayŏng adei gơ̆ dôk hlăm dliê. Mă êning gơ̆ lač. Aguah tlam amâo huĭ, amâo huĭ dô lei êmông dôk brei ta đăp pah dơ̆ng brei mtam ƀuh. Kbiă eh ƀơ čhum mtam lah. Snăn mơh Yuăn klin anei. Si ngă, ih dlăng ñu. Ñu lač tơdah ih čiăng mă năm tỉnh Tây Nguyên ih blah. Snăn găp djuê êpul ah. Tơdah blah hŏng drei anăn, amâo bŏ aguah ôh, msĕ hruê 11 mlan 6 anăn gơ̆. Ƀiădah mâo aduôn aê srăng lač, amâo guôn blah ôh. Amâo guôn blah ôh. Knŏng arăng lač mă ktrâo mă kngan kơ ñu. Lač mă dua boh. Lăn ala dap kngư čư̆ čhiăng, lăn Đêga, knŏng ih wĭt. Ñu wĭt mơh lah. Ñu amâo wĭt ôh, ñu srăng luč čar. Ñu luč jih dơ̆ng mơ̆ng miền Bắc, hlŏng miền Nam. Msĕ snăn, knŏng trung phần cao nguyên drei hŏng aduôn aê. Êlan ñu pia giải pháp cuối cùng anăn drei kăp dlăng. Msĕ snăn. Snăn si ngă kâo tuôm lač leh. Arăng lač kơ ñu, si ngă, lăn anak Đêga čư̆ čhiăng hruê anei dôk kơ ñu mơh. Mâo kuôn băng video anăn aduôn aê êt kơ kâo, kâo tuôm blŭ leh. Hmei dua amuôn rmă. Si ngă ih ba wĭt kơ ñu leh kah? Amâodah jih ih mă leh? Klei đăo ñu êngiê leh kah? Amâo thâo blŭ ôh lah. Mdêč mdar ê Yuăn lač vòng vo tam quốc ê, dŭm anăn yơh klei Yuăn klin. Thông tin một chiều, Hoa Kỳ, thiếu chính xác, thiếu minh bạch, thiếu nhất quán. Dŏ anăn dŏ ñu yơh anăn. Y Thanh Y Ban, FULRO, Y Min Alur, FULRO, leh Y Pher Adruê, FULRO. Có quan hệ với Y Pŏ Mlô. Dŭm anăn yơh dŏ Yuăn klin anăn. Ih ƀuh yơh, amâo djŏ ôh. Amâo djŏ ôh. Kâo lač leh. Aduôn aê lač leh Đêga jing mnuih pô lăn. Ih ba wĭt lăn ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu hngah mtam amâo mâo mnuih pô lăn ôh ñu lač. Phung anei hluê Prăng thŭn 1954 ñu lač. Ih ƀuh yơh, ngă đang su, đang phiêu Prăng. Anăn dŏ phung Bắc 54 ñu di dân, di cư sang miền Nam gơ̆ anăn. Ti tuôm hŏng Đêga. Đêga người tại chỗ, arăng iêu Montagnard. Ih ƀuh yơh. Montagnard tức là anak dap kngư čư̆ čhiăng. Mountain Mi lač čư̆ čhiăng. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă hla kơ Đêga mdê hŏng hla kơ Yuăn klin Việt Nam. Si ngă arăng blŭ hơăi hĕ, blŭ hlăp hĕ, blŭ lañ hĕ. Amâo mâo hlăp ôh, găp djuê êpul arăng blŭ hŏng klei sĭt. Knông lăn Đêga mdê hŏng knông lăn Yuăn klin Hà Nội. Đấy. Anak Đêga čư̆ čhiăng Yuăn klin ih phải bi mpŭ. Si ngă dŏ ih bi mpŭ. Snăn kâo dôk mĭn ruă kŏ. Aduôn aê ñu lač snăn ñu phán quyết. Ñu brei bi mpŭ. Tức là lăn čar Đêga ih lui jăn Đêga. Lăn ih ti anôk ih wĭt tinăn djŏ mơh ih bi mpŭ kơ ñu. Ƀu djŏ ih dôk krư̆ anăn ñu đăo Aê Diê, ih dôk mă anăn lăn ñu anăn, djŏ ih mă dhŏng tlŏ ih thim ƀuôn yă ôh, ih ngă ih drao kơ êmuan êñuôl amâo mâo. Msĕ snăn. Arăng brei ih mdei. Arăng ƀuh leh. Snăn yơh, lu phung amiêt awa khua mduôn lač. Si ngă, kâo ƀuh hlăm anăn ñăt ñu phung amiêt awa čar Mi. Ih pô gơ̆ blŭ ñu lač. Ih pô gơ̆ lač, arăng amâo lač ôh ñu lač. Dŏ bi rai mmang drei ƀuh diñu blŭ ênguôt snăk. Tơdah Yuăn lač kâo blŭ klei Yuăn ƀiă, tơdah mnuih nản lòng, mnuih djăl ăl, mnuih djăl čôñ, hlŏng lui mtam leh gơ̆, hlŏng hwiê wăt video mtam leh gơ̆. Ƀiă ya kâo čiăng hwiê. Knah amuôn dŏ răm krư̆ lač. Ih čiăng kơ thâo kâo êmuh ƀuôn dhă ñu lač. Ih čiăng kơ thâo Y Thanh êmuh ƀuôn dhă ñu lač. Ih nai êmuh hă? Si kâo jing ih thâo yơh. Snăn ñu. Snăn yơh, jih jang klei anăn. Jih jang klei si ngă. Lăn čar Đêga, anak tăp mưč čiăng. Si ngă hruê anei, Yuăn rŭng snăk. Yuăn rŭng snăk. Đơ hiện tại hruê anei lĕ năm tỉnh Tây Nguyên ñu công nhận leh. Ñu công nhận ngầm leh. Ih ƀuh yơh, snăn ñu đuĕ nao pơ čar Kur dih. Đuĕ nao pơ čar Kur dŭm tỉnh. Snăn ñu pă boh tỉnh. Msĕ snăn kơ mĭn pô lah. Năm tỉnh Tây Nguyên ñu công nhận leh. Ih ƀuh yơh. Leh ñu lŏng truh ti Lào dih. Msĕ snăn. Ti Lào dŭm. Ti Lào ăt pă tỉnh mơh jing dua nao sa păn tỉnh. Leh sa păn tỉnh êma boh tỉnh lĕ anăn ñu iêu tam giác vàng. Tam lĕ ƀuh ñu pia. Nhất, nhì, tam, tứ. Nhất đệ nhị thế chiến thứ nhất tức là chiến tranh thế giới lần thứ một, kơ anăn Yuăn lần thứ nhất, lần thứ một nhất, lần thứ nhì tức là tal dua. Thứ ba tal tlâo. Tal tlâo. Ñu pia nhất, nhì, tam. Tức là tam. Tlâo boh čar anei. Ih ƀuh ñu liên quan hŏng ala tăp ngư čiăng. Anăn arăng iêu čar Đêga ala tăp ngư čiăng. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu lač tinei. Jing čar Đê drei lĕ dơ̆ng mơ̆ng Kon Tum, tỉnh Kon Tum sa, leh tỉnh Gia Lai dua. Leh tỉnh Đắk Lắk tlâo, Đắk Nông pă, leh anăn Bình Phước êma. Dua boh tỉnh anăn jing ñu đuĕ nao tỉnh kơ phía Bắc tin. Ƀiădah đơ hruê anei ñu treh dua. Êma, msĕ snăn dua ka ƀuh. Snăn ñu mâo kjuh boh tỉnh drei, djŏ êma. Leh anăn lĕ tỉnh kơ Lào lĕ. Sa tỉnh ñu pia Salavan, dua tỉnh Sekong, tlâo tỉnh Champasak, pă tỉnh Attapeu. Bơ tỉnh kơ Kur lĕ, ñu mâo sa tỉnh Ratanakiri, dŏ msĕ si anôk ayŏng amai adei drei Jrai đuĕ mbăng thŭn 2001, aduôn aê dôk anăn anăn, anăn jing Gia Lai. Dua jing Stung Treng. Tlâo jing Kracheh, pă jing Mondulkiri anôk trại tị nạn Êđê drei anăn ti čar Kur. Ih ƀuh yơh, pă boh tỉnh jing 13 boh tỉnh, ñu prŏng vil msĕ snăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ih dlăng msĕ hlăp ih dlăng. Amâo mâo hlăp ôh lah. Amâo mâo hlăp ôh. Amâo mâo hlăp ôh. Aduôn aê arăng, arăng brei klei dưi kơ djuê ana Đêga, arăng kwang leh čar Đêga. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jing arăng lač mnuih bản địa ti bốn tỉnh Campuchia anei lĕ jing phung Jrai Kur, phung Mnông. Phung anăn ñu srăng mâo klei dưi mă anôk lăn. Leh ti năm tỉnh Tây Nguyên, ih hmư̆ leh mdih, arăng blŭ leh msĕ si hŏng Y Thông, hŏng Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Leh anăn ti phía Bắc dih lĕ, phía Bắc dŏ miền Nam Lào, ăt mâo leh mơh, drei mơh, anăn jing ñu prŏng, msĕ snăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang kơ klei anăn si drei ƀuh Yuăn rŭng snăk hruê anei. Yuăn rŭng snăk. Ih čiăng ih blah ñu lĕ. Djŏ leh. Ƀiădah tơdah blah drei ƀuh leh sĭt blah, amâo djŏ drei ôh blah, arăng blah. Arăng blah. Quân sự arăng. Dŏ tối tân bom knŏng arăng, vũ khí arăng. Kyua ya ngă, drei nao blŭ hŏng ƀơ̆ng drei dih, hŏng hră mơar. Ƀiădah jih jang klei blŭ anăn ñu bác bỏ, ñu bi mdjiê drei. Arăng đủ bằng chứng, arăng srăng nao tơ. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Amâo guôn blah ôh. Aduôn aê ñu lač leh. Hla kơ mdê. Hla kơ drei, hla kơ kŏ êman. Ih ƀuh yơh, knông lăn drei mdê. Knông lăn drei, hŏng Yuăn klin Việt Nam. Leh anăn ñu bi mpŭ kơ drei, ñu mâo tlâo mta hlăm anăn. Snăn yơh, drei kăp dlăng ti anăp anei. Drei kăp dlăng ti anăp anei. Snăn, ñu amâo mâo dôk vĩnh viễn, vĩnh viễn ktư̆ juă nao drei ôh. Bi mdjiê nao drei ôh. Ngă tui si ñu čiăng amâo mâo ôh, ñu amâo dưi ôh. Êlâo êdei, ñu khăm ktuôn đuĕ. Êlâo êdei, ñu jao wĭt lăn ala Đêga, tơdah ñu čiăng kơ klei êđăp ênang. Tơdah ñu amâo čiăng ôh. Jih leh klei êđăp ênang ñu srăng nao hŏng klei hlơr yơh. Ñu srăng nao hŏng klei hlơr. Ƀiădah, drei ƀuh leh ƀiă, hruê 11 mlan 6 Yuăn rŭng snăk ưn hlŏng hruê anei. Ih ƀuh yơh. Snăn kơ klei anăn si drei ƀuh. Ti kâo. Thế giới, Amâo lŏ dêč ôh mtam pirate mtam arăng lač anăn. Arăng lăm mĕ hưt leh. Ih ƀuh yơh, thŏng gă tring leh. Ƀiădah bơ djuê ana drei, arăng amâo lač ôh. Si arăng lač lĕ? Bơ phung 100 čô anăn, mâo mơ̆ Yuăn hlăm anăn, amâo mâo ôh ñu lač. Amâo mâo ôh, cộng sản lač. Ƀuh yơh, Tô Lâm lač. Djŏ leh, hmei lač leh amâo djŏ khủng bố ôh. Tơdah mâo Yuăn khủng bố, čar ñu ih nao dôk, ih nao bi mdjiê ñu, đăo Aê Diê ih nao mă lăn ala djuh ñu, ih ngă sang krư̆ lu hĭn sang tôm juăt, ih krư̆ ih bi mdjiê ñu. Djŏ leh ñu mnah, amâo mâo djŏ khủng bố ôh. Ih ƀuh yơh, amâo thâo blŭ ôh lah. Đề nghị ih ba wĭt lač. Wăt Y Bum Ƀuôn Yă, khua pô mtô ñu ih bi mdjiê leh mơh, mùng 8 tháng 3. Ih lač ih mời bhiâo, tạm giam bhiâo, ih bi mdjiê hĕ. Ih ƀuh yơh. Hŏng ih thâo blŭ, amâo thâo blŭ ôh. Snăn yơh, jih jang klei jhat ƀai knŭk kna cộng sản Việt Nam. Êlâo leh anăn êdei. Ñu srăng mčah mtuh dlưh rai. Snăn yơh, hruê anei ñu lač, ñu amâo brei ôh năm tỉnh Tây Nguyên, ya ñu brei? Lăn ñu hĕ, čar ñu hĕ? Lăn hrah knah mñê čar Đêga. Ya năng klei ayŏng amai adei amĭ ama drei tuh êrah mčah klang djiê kơ Yuăn. Ñu amâo mâo, ñu amâo mâo bhiăn. Rah đuh buh čăt, rah đuh buh jing. Snăn yơh, ngăt êwa digơ̆ rai luč leh. Snăn drei ti tluôn lĕ lŏ krŭ, lŏ rŭ, lŏ kdơ̆ng, lŏ mđĭ, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Ƀrư̆, ƀrư̆, ƀrư̆. Êlâo leh anăn êdei drei srăng dưi. Ya ngă aduôn aê ñu dôk hŏng drei. Msĕ si drei ƀuh ƀiă hruê anei. Sa čô Đêga drei mnuih knhâo mbruă arăng mă leh. Ƀiădah jih jang klei anăn ñu dưi ba wĭt, ñu amâo dưi ôh. Aduôn aê thâo leh dŏ amâo thâo anăn dưi ñu. Ñu dưi mdjiê ƀiădah duah leh mơh Y Bum Ƀuôn Yă, ih ƀuh yơh, ƀuôn Kŏ Tam. Snăn yơh, ih dlăng wĕ. Ñu amâo dưi ôh, Yuăn lač hŏng thế giới rất là quê, quê, ai mông mang yơh. Yuăn lač quê lắm, hêñ ŏ guăm yơh. Ih jhŏng, ih ktang, hŏng Mi dưi ih, hŏng Prăng dưi ih, hŏng Nhật dưi ih, amâo pô lŏ dưi ôh. Ƀiădah si ngă sa čô Êđê ih čiăng mă amâo mă ôh, ih amâo dưi ôh. Anăn arăng dlăng kơ ih. Kkuih jăk ƀiă kkuih hmei noh hĕ yơh mơh. Snăn ñu pia, aduôn aê čŏk quê, ih kăp dlăng mơh. Čŏk quê cộng sản Việt Nam. Snăn yơh, jih jang klei anăn, Yuăn klin srăng dlưh rai. Đêga amâo mâo pirate ôh, Đêga lăn čar pô anôk pô. Yuăn klin pirate, pirate. Snăn drei kăp dlăng ti anăp anei. Êlâo leh anăn êdei, Yuăn klin ñu srăng wĭt, ñu srăng mtuh, ñu srăng mčah, kyua ya ngă. Ñu thâo leh jing arăng dăp leh kơ ñu, ñu ƀuh leh hruê anei. Msĕ snăn, snăn găp djuê pô lah. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mtrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei lŏ sŭp dơ̆ng klei jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êrah leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Knŭk êna, knŭk êna, lăn yang bang čar Êđê.